C NIM 857988335. Saya sekarang akan melakukan praktikum tentang pencernaan makanan. Selamat menyaksikan. Ini adalah contoh sistem pencernaan manusia. Yang pertama, makanan masuk ke mulut, sini, kemudian dikunyah. Contohnya seperti saat saya makan roti, seperti ini, dan dikunyah. Makanan masuk di kerongkongan, kemudian lambung, di lambung makanan dihaluskan, kemudian masuk di usus halus, sari-sari makanan diserap oleh tubuh, kemudian makanan masuk di usus besar dan dikeluarkan melalui anus. Jadi kesimpulannya, proses pencernaan manusia dimulai dari mulut hingga anus, dan semua organ manusia mempunyai fungsi yang berbeda. Terima kasih.